Tu fais. Ouais, elle va fort, hein. Ouais, c'est ça. Avant, on aurait dû commencer le feu là. Mais il faut retourner, là. Il faut retourner le truc vers le feu. Non, pas dans ce sens-là. Là, tu le mets là. Ouais, dessus. Non, attention. Non, donne un peu. Il faut retourner là. C'est ça, comme ça dessus, ouais, c'est juste. Voilà, c'est ça. Oui, mais maintenant il faut le recharger. Elle roule bien, hein? Bah, tant mieux que ça parte par là en plus, hein? Oui. C'est idéal, ouais, ça c'est pas bien. Ah, ça diminue le paquet, hein? Ça va vite. Pas se tracasser sur les bois qui sont encore verts. Hein. Maintenant, le feu, c'est pas de problème. Attention en prenant comme ça. T'es trop devant quand tu viens. Faut vraiment le prendre sur le côté et revenir par derrière. T'es trop devant, il risque de te cramer. Tourne. Hein? Comme ça on va mieux. Hop. Voilà. Non. Ce que je devrais faire, c'est faire le feu autre part que là où tu mets ta voiture et avoir des pierres. Ouais. Parce que sinon le feu il s'agrandit. Ouais. Et je sais pas, le feu il est 2 fois plus petit que ça. Hein. C'est beaucoup mieux, t'avais les flammes de malade que ça ici quoi. Ah, oui. T'es à 2 mètres du feu et t'as l'impression d'être dans le feu. Ah, on sera au feu de la saison, hein? Donc faudrait mettre des pierres. T'avais des pierres. Hop! Bravo! Attention, hein? Pardon. Oh, tu peux le mettre devant. C'est gaspiller tant de calories. Hein. Ouais, ça sert à rien, mais bon, c'est pas grave, hein? Je peux faire fort. Bon, pour le moment, ça va. Attends, regarde filmer. Ouais. Un peu, là, hein. Ouais, travaille un peu là parce que... Hein? Voilà. Quand même. Avec sa tenue de 68 heures attardée. 68 heures attardée, oui. Ouais. Magnifique, hein. Magnifique, hein. Regarde ça. Hop. Hop.
Ouais, allez. Attendez un peu avant d'en remettre. Là, il est fort. Bon, on peut arrêter là le film. Hein. Hein? On peut arrêter le film ou bien tu veux Non, jusqu'au allez. bout. Montre-moi, mais je suis beau. Ouais. Hein? Ah oui, non, on peut Non, pas. non, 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 on peut pas, ça sert à C'est rien. pas l'appareil photo. Hein. Ouais. Voilà. D'accord. Ça, moi je suis beau. Au moins tu es beau. Hein. Moi je suis beau. Ça, Allez, moi. tiens, allez. Dans toute ma splendeur. Tiens un peu. Voilà. Et voilà sur le quelques feu, dernières et voilà. images du feu. On dirait un volcan. Voilà, c'est le volcan finlandais. Et ça va, il n'y a pas un gros nuage de pollution au-dessus. Ah, c'est beau, hein, c'est joli, hein, avec le vent qui donne dedans. Voilà, voilà le reste du feu de tout à l'heure, le grand feu. Voilà ce qu'il en reste, les braises. C'est bien beau. Ça vous fera un beau petit film sur Facebook via YouTube. Voilà, ah, c'est chaud. Voilà, fait à Marbais ce vendredi 18 juin 2010 à Marbais dans le Brabant wallon chez Françoise Portugal, c'est Jacques Chevalier. Voilà.